Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script, this video, you are going to still continue to study about words used instead of very three. Words used instead of very three. คำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าหลายสามคำศัพท์ที่ใช้แทนคำว่าหลายสาม Are you ready? If you are ready, let us go and practice by yourself as much as you can and then make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself. Let us go. First, very evil equal wicked. Very evil equal wicked. ตัวให้หลายตัวให้หลาย Next, very good equal excellent. Very good equal excellent. ดีหลายดีหลาย Next, very light equal luminous. Very light equal luminous. แสงสว่างหลายแสงสว่างหลาย Next, very nice equal kind. Very nice equal kind. ใจดีหลายใจดีหลาย Next, very rich equal wealthy. Very rich equal wealthy. รวยหลายรวยหลาย Next, very roomy equal spacious. Very roomy equal spacious. กว้างขวางหลายกว้างขวางหลาย Next, very smart equal intelligent. Very smart equal intelligent. ฉลาดหลายฉลาดหลาย Next, very weak equal frail. Very weak equal frail. อ่อนแอหลายอ่อนแอหลาย Next, very eager equal keen. Very eager equal keen. กระตือรือร้นหลายกระตือรือร้นหลาย Next, very detailed equal meticulous. Very detailed equal meticulous. ละเอียดถี่ถ้วนหลายละเอียดถี่ถ้วนหลาย Next, very confused equal perplexed. Very confused equal perplexed. งงหลายงงหลาย Next, very crowded equal bustling. Very crowded equal bustling. คึกคืนหลายคึกคืนหลาย Next, very simple equal basic. Very simple equal basic. ง่ายหลายง่ายหลาย This video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have subscribed, followed all of my videos to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.